Коллеги, если есть такие, таковые в зале, ну и, конечно же, все жители славного города Адыгейска. Мы очень рады видеть сегодня ваши улыбки, ваше прекрасное настроение. Вижу, многие уже улыбаются заранее, правильно. Сегодня на сцене будут происходить действительно чудеса. И я думаю, что от ваших улыбок светлеет мир, поэтому улыбайтесь чаще. Ну, а я предлагаю вам совершить удивительное путешествие в мир театра, потому что каждый, кто попадает в этот волшебный мир, становится чуточку другим. Надо просто добавить чуть-чуть фантазии и немного воображения. Итак, уважаемые наши зрители, сегодня для вас Народный театр Чапамак и его спутник Жогобык представят вашему вниманию свои театральные постановки. Итак, на сцене детский театральный коллектив Жогобык. Акылымрэ кулаемрэ. А вот что это такое, вы сейчас увидите сами. Хьакӏэхэр, мэзым тыкъэкӏуагъ. Мэзыр, хьэкӏэ-къуакӏэмэ япсэу. Шъхьадж иӏоф зэрефэ, зэкӏэми ежь ашъхьэ зэраухъумэжьыным пылъых. Баджэр хъоршэрыгъэкӏэ мэпсэу, тхьакӏумкӏыхьым лъэкъо псынкӏэмэ къаухъумэ. Тыгъужъыр зэкӏэми щтагъэу яӏ. Аслъаным зэкӏэри щэщынэ. Ау аущтэу ренэу щытыгъа? Сыда ащ ехьылӏагъэу пшысэм къытфиӏуатэрэр? Зы лъэныкъо зытэжъугъэшӏыри, мэзым хэс псэушъхьэмэ талъыжъугъэплъ. Сыдэу шъузэрэгъогоу шъузкӏэтхьаусхэр? Сэ зи щынагъо слъэгъурэп. Мары чылэм сыкӏуи, чэтэщым чэтчэф щыслъэфи, сшхыгъэ. Сыфа, джы неущ нэсыжьыеми хъущт. Бэджэжъые, о тыгъон ӏофым уфэӏаз, етӏанэ а чэтэу зыфапӏорэм цыр тиз, ар ӏэшӏу хъуна? Сыд о хэпшӏыкӏын ащ, а чэтэщым джыри сыфэжьыгъагъэмэ, къашъузэу къысэцэкъагъэм иӏоф сшӏэщтыгъэ. Зы нэкъащ сӏэкӏэкӏыгъэ згъотыгъэжьы, ара? Мэлакӏэ сылӏэ зыкъысӏэкӏэмыгъаф, згъэупсэщт. Зэ, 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 Тыгъужъ, о сыд мы тхьамыкӏэ цӏыкӏур ошхыкӏэ хэпшхыкӏыщтыр, мэлэп, чэмэп, сыдэу нэпсый дэд! О тхьамыкӏэ, игъогу техьан, армырмэ тыгъужъ баджэм чӏыпӏэ уимыщт. Гъэшӏэгъоных мы хьэкӏэ-къуакӏэхэр, зыр зым ешэжьы, зыр зым щэщынэжьы, щыӏакӏэ яӏэу нахь щытэп. Мыдрэ гъоргырэм шъуедэӏуи, сы ин еӏошъ зэкӏэщэщт шӏошӏы, нахь ышӏэрэп, уин къодыйкӏэ зэримыкъущтыр ышӏэрэп. Сыд цӏыргъыщыр? Уныбэ тӏэкӏу ифагъэшъ орэдышхо къэӏо чъыгым утес ара? Адэ о узэрэинэу, мэзыр къэбгъаджэу узэрэгъогырэм пай, нахь къыпщыщынэнхэу къыпшӏошӏа? Сыд сэӏо мыщ зэхиуахэрэр? Сэ къыщынэнхэ фай зэкӏэхэри, сыинмэ, сышъэджашъэмэ. Зэ, зэ, Аслъан нанэ, иныгъэ цӏыкӏугъэм зи фэӏуагъэп, акъыл уиӏэн фае, къулагъи пхэлъын фае. Сыд сэӏо мыщ зэхиуахэрэр? Кӏуачӏэрэ лъэшыгъэрэ схэлъмэ, акъылымрэ къулаимрэ сыда зэщыкӏагъэр? Акъылым сыд къысишӏэн? Хьакӏэ-къуакӏэхэм къысяджэ, уязгъэӏощт, сикӏуачӏэрэ силъэшыгъэрэ къикӏырэр ошӏэ! Мары къыфэщагъ. Гъэтӏысых! Ары, о пащэ тыфэпшӏынмэ о утипщэу. Гъэтӏысых, сэ изын фэсэӏы. Узгъэтӏысырэм уиубыжьырэп аӏо цӏыфмэ. Шъхьадж зэрэпсэущтыр, ищыӏэкӏэщтыр зэхэсфыщт. Армырмэ мэзыр бырсырыщэ хъугъэ, хъоршэр пащэм фэсы хъугъэ. Арышъ, ощынэу къесэгъажьэ. Тыгъужъыр! Тыгъужъыр! О уи гукӏуачӏэу бгъотырэр пшӏэу мэзым хэсыжь. Къыбгурыӏуагъа? Бэджэжъыер! О, о уихъоршэрыгъэр отэты. сщэщтыр цӏыф цӏыкӏур. Олахьэ, Аслъанэ гъэшӏэгъон. Тес фэдэ зыфэдгъэубытын. Мэл! Шъухэмыхьан! Шъукъыздеӏ! Ечъ, Аслъан, мо уизэпэщаджэ къоджэ кумэ къыразряхъэр пшӏагъэ. Ис ащ иобылпэм. Джаущтэу къыриӏуи, ощыр ышти, цӏыф цӏыкӏур ӏукӏыжьыгъ. Сымыделагъэмэ, акъылымрэ къулаемрэ цӏыф цӏыкӏум естыя, ащ щэӏэжьэп, къыстекӏуагъ цӏыф цӏыкӏур. Джары акъылым кӏуачӏэу иӏэр, къулаем шӏуагъэу хэлъыр. Só se Быть актером – это всегда чудо. Почему? Потому что не каждый решится, вот из вас, из взрослых, правда, вот так вот выйти на сцену и свободно раскрыть свой талант. То есть это еще надо уметь. Но наши маленькие артисты ничего не боятся. Они подготовили для вас еще одну театральную миниатюру на школьную тему, которая называется «Стихотворение». Итак, встречайте участников детского театрального коллектива «Золгабын». Это Алена Бородина и Амина Ашинова. Здравствуй, Ивановна. Чего тебе, Писалкина? Я вам стихи для школьной стенгазеты принесла. Можно прочесть? Ну, давай послушаем. Прошу всю школу обратить внимание. Есть у меня заветное желание с друзьями у кого-нибудь собраться, потом на дискотеке оторваться. Чувствуется? Что Сильно, да? Понимаешь, Писалкина, у нас газета литературная, а не халтурная. Ты лучше напиши что-нибудь о любви, тогда и придешь. Хорошо? Хорошо. Ну, иди. Нина Ивановна готова. Так быстро? Легко. Вот, послушайте. Весна пришла, влюбленная пою. Мальчишки, где вы? Я вас всех люблю. Давайте мы у нас сегодня соберемся, потом на дискотеке оторвемся. Чувствуется, что стих про любовь? Чувствуется, Писалкина, что на уме у тебя одни каникулы. Ты бы лучше взяла и про школу что-нибудь написала, про любимого учителя. Нина Ивановна, вы даже не успеете обо мне подумать, как я ведь. А вот и я. Неужели? В самом деле, я такое сочинила. В этом я уже не сомневаюсь. Да вы только послушайте. Мы вас готовы на руках носить, по поручениям бегать беспрестанно. Мы еще больше будем вас любить. Вы только разрешите, Нина Ивановна, чтобы мы почаще собирались, потом на дискотеке отрывались. Вот что, Писалкина, у меня есть для тебя задание. Поручаю тебе написать поэму, да такую, чтобы все ученики поняли, что самые важные предметы в школе – это русский язык и литература. Иди. Но теперь-то она не скоро придет. Так где же у меня Куда она делась? Это ты Это я уже сочинила? сочинила. Поэма «Три подруги» и еще одна. Однажды встретились три подруги, и вспыхнул между ними спор, что интересней, физика или физкультура, а может быть литература? Решить не могут до сих пор. Тут мимо шла, по-моему, Оксана. Они к ней и просят спор их разрешить. Что интересней, физика, физкультура, литература? Как скажешь, так нам и быть. Друзья, скажу вам по секрету, что для меня всего прикольнее это. С друзьями у кого-нибудь собраться, потом на дискотеке аса! Эй, А про столовую? Про столовую можешь? Торжественная часть заканчивается. А потом мы с одноклассниками соберемся. А если дискотеки нет? Не беспокойтесь, мы найдем, где оторваться. Нет! Мы затусуемся круче! А ну марш домой за предками! Будем у директора отрываться! Как там у вас? Диджей Камал, врубай музон! Йоу! Вот примерно такие вещи происходят в школе. Алена Бородина, Амина Ашинова. Спасибо большое девочкам. Итак, дорогие жители, для вас полюбившаяся уже сценка Адга Муз. Терапевт и пациент. Встречайте наших артистов Алину Чнип и Азиду Женеты. Хьакӏэх. Сыд узгъэгумэкӏырэр? Зыми сигъэгумэкӏырэп. Адэ шы укъызкӏэгущыӏэрэр? фабэмэ сыгу агъэткӏугъ. Ощ пэщэнэу сиӏагъэр сэ джы згъэстыгъ. О нэмыкӏы сыпшӏыгъ. Джы тэ умыкӏуагъэми о сыкъыплъыплъэт, Джы сыд къэмыхъугъэми укъэзгъэгъунэт. Сэ сыуиӏумэт. Хори, хорина, сымэхъей пщӏахьэу щыӏэщ си гуапэу. Хори, хорина, сыбжьыуэ къыпфаӏуэу щӏыӏэми мэфауэ. Хори, хорина, сымэхъей пщӏахьэу щыӏэщ си гуапэу. Хори, хорина, сыбжьыуэ къыпфаӏуэу щӏыӏэми мэфауэ. Yeah. Hori, horina, сымэхъей пщӏахьэу щыӏэщ си гуапэу. Хори, хорина, сыбжьыуэ къыпфаӏуэу щӏыӏэми мэфауэ. Хори, хорина, сымэхъей пщӏахьэу щыӏэщ си гуапэу. Хори, хорина, сыбжьыуэ къыпфаӏуэу щӏыӏэми мэфауэ.